It reveals the secrets of the past, the present, and what may come to be. Most would think me fortunate to own such a book, but I can only use it in service to others. That is my curse. It wakes, tormenting me once more, feeding on the mysteries of this world, unraveling them into opportunity. But opportunity for whom? Y lagunok ongetorri lastatzepelen kanalera, ongetorri Total Warhammer irura eta ongetorri kanpaina berri baten hasierara. Eta hau da gertu daukagonez eta bar, joango gara desertuetara apur bat errefreskatzera, eta horretarako joango gara Campaña herria Imperium Mortal eta erregeriak dugu Kalida. There is only vengeance. Liburuak topatu behar ditugu. Orduan, hasierako armada, 3 lantzari, 3 arkulari, 3 arkulari zaldiekin, arkulari gehiago eta kraneo duen kapulta bat, erlazio diplomatikoak gehiamar fakzio guztiekin, investigazio kanpaina 1,5 gehiago, kontrol gela provintzia guztietan eta munizioa 20 gehiago. Gero, jauntzaren efektua edozein lur motatan 130 galera gutxiago izango genituzke, korrupzioaken 20 eta eraso bozoitzuak. Hau esan da aurrera bat. Horrela kanala ez berri ere ekartzen dugu. Those that stand before the Queen of Liberath shall fall!
Konde vampiroen kontra ongi hasteko. Bueno, beti idanik izan diretzaiak, beraz, bueno, ligaraz. Sepulcroaren guardia, Hatmas. Barrura. Is it hot? I'll have your soul. High That's Queen enough. Kali. A ver. Asti bat. Tumuloren guardia, zombiak, txakurrak eta vampiroak. Jokatuko dugu, no sé. Kranoa hartu alde jarri ditzakegu hemen. Usaptiak. Por Kalida. Masei, laurogeita hamabost. Bueno, hiek ere banatzen badira, guretzat asko ere hobeto. Batez ere txakurrak agatzeko txakurrak joango dira desagertzen. Serve me.
behar da borrokan eskuz esku. I am vengeance. Bueno, hori beste aukera bat izan daiteke. Daiteke borrokara. Enacted. Incantation of traversal. Johan hortik, nahiko zulako. Zu desagertu beharko zara. Hori da. Bueno, distantzia proiektileko ere lana oso ondo egin dute. The goddess wants them. A ver.
Asap smiles on us. Mendigo Ram. Bring me Neferata's head! Vengeance! For Asaf! Jokatuko dugu. Eragian txarta ateratzen da, baina beno. Txakurrak dira arriskutsuenak euren armadan. Dead slaves. Zuek hemen apur bat investigatzeko. Perfecto. Zuek bueno, eta hor banatzen bada mina, asko zer hobeto. Otsoak ere izate txakurrak dira. Etorri hona! Benetan! Zuek kaso egitearen eta hori... Vale. Etorri hona. Txakurrei erasotu. Dissolve your
Atzera. Warrior Queen. Lich priest. Queen of us. Good. Go. Move. Obey. Move. Hori dago. Kaka. Ez diogu kalidarik argazkik atera. Bueno, berdin da. Zalditere gatu dugu. Hori galtzea gogorra izan da. This is now Liberas. High Queen Khalida. The goddess wills it. Diplomacia. Clan war. Do us all favor, Boone. Go bury. Yes, master. Oraingo zongo gaude. Urrengo helburua Lasetra. The day of awakening comes. So. Zentza fisikoa. Liberas shall rise again.
No era Undead horra. march! Are you parched? Snakes like the heat. Attack! No, cara. High Queen Khalida! Horrela nahiko ondo. Desertu bat erdian hemen. Ali. Vengeance! Zure txakurrei.
just demands. I am vengeance. My orders Después estándar es a la cuadrada. Polybaras. Non lerro bat dugu, arkulariak, kalide eta bestea bonifikazioak emateko. My queendom expands. Asap smiles on us. We begin. Hemen basamortua. Eta hor eskabenak. Oraingoz hor ez daukagu inolako arazorik. Adder and asp. Asap smiles on us. I think not. No. Snakes like the heat.
The climate is irrelevant. Hemen gure aukerak. Hemen aukerak. Fully barras. Ez dugu unitaterik galtzen. At last! Vengeance! This is now Liberas. Yes, the gods accede. Você. Mine will. So. Inoiz ez datoz gaizki. Do not mistake me for a fool. Zu zara nahiko full. Master Rope, by Clad Brakak, I should slay you where you stand. Corn. Where's my madness? Come and die. Skaven Warlord! A ver, eskeonak izango dira bat. Bi. Hiru, ez? Hemen seguro. Hemen ere bai. Eta hor nire zalantzak ditut. Answer your queen! The greatest artist. Honorra. Liberas shall rise again! More slaves! I need more! Mistress of the sands!
I am but a struggling artist. Juan This is my Rura, commission. Vengeance! Suarra, Vengeance! To battle! Kill for Asa! Vampire! You dare! es At last! Vengeance! To battle! Kill for Asa! Struck! bueno. At last! Vengeance! I claim this tomb. Asap commands. Hori esa. Come then. Bring me Neferata's head. High Queen Khalida. Focus. Izan behar da gure tankea. The goddess wills it. Vale. Bow. We do not tire. Libaras shall rise again.
Da paz. What? The goddess wills it. Now we go! Zukai, jetzt your rog alt. Kai krumasi. Is it hot? This is my climate. Bueno, That is wise. Cold-blooded. Krogar. I Ah. Oso ondo. Zuk behartu nauzu. The asp! Scream! Asap smiles on us. Horrengo txan desembarko da. It's inevitable. Krogar nizir egin dizut.
eskatu beharko dugu abesleku bat. High Queen! Begin, Animus! Grotgar, zengo duzu. Ez da pentsatu ere. Libaras! Ez gara eskatuko hainbeste, Grotgarren kontra bakarrik, nire zalantzak ditut. Zorek... Mine will. Aukerak. We withdraw! The Asp! March! Move, Volibaras! Prepare the crypt. Marijuanas. Akatu gaitu, ezta? Bai. Bueno, zuzeneko bat da jokonga kampaina bizitara. Ba, jokatuko dugu. Kampaina bukatuko da, ezin bezain zuzeneko batean.
Erasatu nauzu gainan nik ez dudala zer egin. Zerrak garaiz ikusi dugun. Jarraitu hor. Mira, Klot garrana ez dut iniz ulertuko.
Zergatik endian hori. I shall build. Raro. Udra gorra. Toma. The serpent strikes! My orders enacted! Ahora allí que está. Luego fuera. Este fuera. Venga ya. Armada guztia pikutara.
Krotgat joan zaitez pikutera, tio. My will be done. Iron will. Orthorek. I reign. Beno laguno, hau izan da dena, espero dut gustoko zen zaizuela eta horrengoan gehiago. Agur!